Ĩtina wa maovisi ma kyama kya Wiper kũya Mbooni kauntinĩ ya Makueni kũthokoanw'a nĩ andũ matesĩwe mũthenya ũmwe mũvĩtu, yu ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwenda atongoi ma kĩũteti vaa Kenya kũnengane ndaĩa na mwanya wa kwĩthoosya vate kũtũmĩa ene nthĩ kwananganĩa masyĩtwa kana mbũmbano sya kĩũteti. Kasimbi aineena ĩtina wa ndambũka yake wodi inya sya Kangundo kũkomana na makundi ma ene nthĩ, nĩwenda ene nthĩ vaa Ũkamba namo kũeka ũtũmĩka nĩ ateti kwananga masyĩtwa ma syama. Aiweta kana ũũ nĩ ũteti ũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na kĩla ene nthĩ maĩlĩte kwĩka nĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula na kũveta atongoi ala mate na kĩeleelo kĩseo. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti kuma Kangundo. Kasimbi aineenea kũya Kangundo ĩũlũ aweta kana ve vata amũika meyumĩlye na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Aiweta kana mena ũtonyi mũnene wa kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya na isionĩ sya ndũanĩ. Yĩĩ no ĩvinda yĩngĩ ĩseo nũndũ nĩtwĩsĩ kuma ĩyo IEBC yĩ ground na maendee na kũandĩkĩthya. Nĩ aseo. Youth nĩmanatũnengie slogan. Na slogan ĩla tũnengiwe nĩ ya Niko Kadi. Tũ make sure o naitũ kũu ĩlembeta yĩĩ ya kũu kwitũ Ũkamba, kĩla ũmwe mwanarika nĩwaumĩla na nĩwosa kura yaku, nũndũ hiyo ndio maisha yako ya kesho. Ũndũ life yaku ĩkwĩtha ĩvya, future-nĩ yaku, no kadi ĩno ĩkũneena. Kwoou tũendee na osa. O ta ũu nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwatambaya Mũkamba kwĩka ũtũmĩka na ateti na kwananganĩa masyĩtwa kana kwananga ũthyũ wa syama sya kĩũteti na mũno mũno kyama kya Wiper. Aiweta kana nĩ meko mate maseo na no nginya ene nthĩ methĩwe maitetea kĩla kyoo. Kwĩ o na andũ meũtũmwa moke kũpaint sula mũthũku wa ovisi sitũ sya Wiper. Ĩsu nĩ symptoms sya andũ me na wia na andũ mesĩ nesa meenda ũthaũka dirty politics. Nĩmea ta Wiper, nĩtĩsĩ we are home and dry. Na tĩiũ need ũtewa wia nĩ anybody. Na ndyasya, ithyĩ ta ma kũũ nĩtĩ protect kĩla kitũ. Kethwa nĩ ovisi, tĩiketĩkĩle nzangili ĩtũmiwe kũya yũka ũpaint syĩndũ ite nzeo, tĩmĩtĩkĩle yĩendee na ũndũ ũsu. Toona andũ ma mũthemba ũsu, tuwavurushe, tuwapeleke polisi. Namo ateti aimakany'a na kũmataa kũeka ũtũmĩa nguthu sya mũika kwananganĩa masyĩtwa kana kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Aiweta kana ũteti wa maũndũ ma ũvĩngĩĩsana kana kwananganĩa masyĩtwa nũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na no nginya ene nthĩ na atongoi methĩwe na mũuo ĩla kwĩ na maũndũ ma ũteti. Nĩendeea na kũemphasize respect nĩ two-way traffic. Nũndũ watata ũsisya goons kana aa mekwoswa maete mapaint syĩndũ nthũku kana maneene naĩ tĩ maũmbanonĩ, methaa makuĩtwe na atongoi. Na siasa sya mũthemba ũsu nĩvitiwe nĩ wakati, nũndũ ĩtĩw'a Kenyans mayumaala makasya mendaa ona atongoi mayĩkua na ndaĩa ila wĩtwa mheshimiwa nasyo, wĩkuĩte nasyo, na ũyĩka kĩla kyaĩle. Eka enda ũtũmĩa nĩ kenda wonany'e either kyama kĩĩ kĩikw'o kana kĩya kĩikw'o. Nĩtwĩsĩ na nzeve yĩendaa ta ũndũ ũngĩ. Nĩtwĩsĩ kĩla andũ ala mekw'o na ala matekw'o. Na anyway, ketha no ũendee na ĩvaany'a, ĩvaany'e na nzĩa nzeo, ũtendo manline party ĩla ĩmwe nĩ kenda wonany'e o nenyu mwĩ kw'o kana ĩmwĩthĩwa mũyendeka. Tikũne siasa nzeo, nũndũ siasa mzuri, maisha mazuri. Nĩmo maũndũ ala maendee na ũneena na ateti velikano kana ũsakũani mũnene nĩ wa mwaka ũkĩte, na kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana kwĩ na mũuo na ũteti ũla watwaiwe isionĩ syonthe vaa Kenya nĩ wa kwendeesya mwene nthĩ na wa kũete ũtongoi mwaĩlu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.